สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านที่ติดตามชมจากทางบ้านนะครับวันนี้เป็นการแถลงข่าวประจำวันที่23ธันวาคมนะครับผมมีเรื่องเดียวนะครับที่จะมาเรียนก็คือพัฒนาการล่าสุดของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยเฉพาะยิ่งจะพูดถึงเรื่องการเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับหรือที่เรียกว่า Special ASEAN Ministerial Meeting AMM Special AMM นะครับอย่างที่หลายท่านทราบแล้วนะครับเมื่อวานนี้วันที่22ธันวาคมท่านรัฐมนตรีสิงหศักดิ์ได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษว่าด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ KL นะครับกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเป็นประธานนะครับการประชุมดังกล่าวเนี่ยมี objective วัตถุประสงค์นะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังความคิดเห็นจากประเทศสมาชิกอาเซียนที่ทุกประเทศต่างสนับสนุนให้เกิดการคลี่คลายและลดความตึงเครียดในสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับซึ่งภายหลังการประชุมเมื่อวานนี้นะครับกระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการของไทยในเรื่องนี้แล้วนะครับและประธานอาเซียนคือมาเลเซียก็ได้ออกแถลงการของประธานอาเซียนไปด้วยเช่นกันนะครับประเทศไทยขอขอบคุณมาเลเซียนะครับที่เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรายการสำคัญนี้ขึ้นนะครับซึ่งไทยก็ได้แสดงความพร้อมที่จะเข้าร่วมมาตั้งแต่ต้นด้วยเห็นว่าอาเซียนจะมีบทบาทที่สร้างสรรค์ได้ในเรื่องนี้บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและการหารือเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเป็นสิ่งที่ควรจะทำกันจำกัดในภูมิภาคนะครับอาจเป็นการแสดงถึงความเป็นแกนกลางของอาเซียนหรือที่เรียกว่าอาเซียนเซ็นทรัลิตี้นอกจากนี้ครับที่ประเทศไทยขอขอบคุณในความปรารถนาดีจากประเทศสมาชิกอาเซียนที่ร่วมหารือกันอย่างสร้างสรรค์และประสงค์ให้ไทยและกัมพูชากลับสู่กระบวนการเจรจาเพื่อนำไปสู่การยุติการสู้รบทุกรูปแบบนะครับการประชุมครั้งนี้ครับเป็นโอกาสให้ไทยได้แสดงท่าทีที่สำคัญ3ประการแรกนะครับไทยได้ชี้ให้สมาชิกอาเซียนทราบถึงข้อเท็จจริงของสถานการณ์โดยได้เท้าความถึงความปรารถนาดีของไทยนะครับและความต้องการที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชาในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมาตั้งแต่อดีตนะครับโดยตั้งแต่กัมพูชามีสงครามกลางเมืองนะครับไทยก็ได้สนับสนุนการฟื้นฟูสันติภาพภายในประเทศรวมทั้งเปิดชายแดนโอบรับผู้อพยพจากสงครามนะครับให้มีที่พักพิงในไทยและเมื่อมีสันติภาพแล้วเราก็ยังได้สนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของกัมพูชาผ่านความช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลถนนและระบบสาธารณูปโภคต่างๆไทยจึงไม่เคยมีความปรารถนาใดๆนะครับที่จะมีความขัดแย้งกับกัมพูชาประเด็นที่2นะครับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ระหว่างกันทั้ง2ประเทศเนี่ยนะฮะตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยพยายามแก้ปัญหาในกรอบทวิภาคีในขณะเดียวกันกัมพูชาได้พยายามนำประเด็นดังกล่าวไปสู่ระดับระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า internationalize ประเด็นนะครับแทนที่จะพยายามแก้ไขปัญหาระหว่าง2ฝ่ายร่วมกันซึ่งในท้ายที่สุดแล้วครับกัมพูชาเองก็ย่อมรู้ดีว่าการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนจะต้องมาจากคู่กรณีโดยตรงก็คือไทยและกัมพูชานะฮะนอกจากนี้ก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามที่จะบั่นทอนเสถียรภาพของไทยผ่านพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชานะครับซึ่งส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันที่เป็นประเด็นสำคัญมากหากเราจะต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับไทยจึงได้ย้ำต่อที่ประชุมว่าที่ผ่านมาไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงภายใต้กรอบทวิภาคีต่างๆมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงหยุดยิงถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Declaration ซึ่งไทยได้ย้ำหลายครั้งว่า Joint Declaration เนี่ยเป็นเส้นทางไปสู่สันติภาพนะครับแต่จะได้ผลหรือไม่เนี่ยย่อมขึ้นอยู่กับการยึดมั่นในการปฏิบัติและทุกข้อกำหนดใน Joint Declaration ก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับขอเรียนอย่างนี้ครับว่าไทยได้ใช้ความอดกลั้นอย่างสูงที่สุดนะครับโดยพบว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดพันธกรณีภายใต้ข้อตกลงทวิภาคีต่างๆและกฎหมายระหว่างประเทศในหลายโอกาสไ
ไทยจึงไม่อาจเพิกเฉยต่อการละเมิดข้อกำหนดที่อยู่ใน Joint Declaration ที่เกิดขึ้นนะครับในรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการวางทุ่นระเบิดซึ่งจนบัดนี้เรายังไม่ได้รับคำตอบหรือเหตุผลใดๆที่ชัดเจนนะครับจากฝ่ายกัมพูชาจนมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ทหารไทยต้องสูญเสียขาเป็นรายที่ 8 จากการลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ของฝ่ายกัมพูชาซึ่งในเรื่องนี้ครับไทยได้ออกแถลงการประนามอย่างรุนแรงต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของกัมพูชาไปแล้วนะครับและได้มีหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาและมีหนังสือไปถึงประเทศแซมเบียในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 23 นะครับเพื่อดำเนินการตามกลไกของอนุสัญญารวมถึงมีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติ UNSG นะครับเพื่อแจ้งการละเมิดอนุสัญญาของกัมพูชาด้วยประการที่ 3 นะครับในการประชุมครั้งนี้ฝ่ายไทยได้แจ้งจุดยืนของไทยโดยเฉพาะเงื่อนไขสำคัญ 3 ประการที่จะนำไปสู่การลดระดับความตึงเครียดได้นะครับ3 ประการได้แก่ 1. กัมพูชาจะต้องเป็นฝ่ายประกาศหยุดยิงก่อน 2. การหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาจะต้องเกิดขึ้นจริงและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยจะต้องมีการตรวจสอบโดยฝ่ายทหารตามความเป็นจริงในพื้นที่และ 3. ฝ่ายกัมพูชาจะต้องร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับฝ่ายไทยอย่างจริงจังที่ผ่านมากัมพูชาพูดถึงเรื่องหยุดยิงกับทุกฝ่ายนะครับยกเว้นกับฝ่ายไทยซึ่งสะท้อนถึงอะไรบางอย่างว่ากัมพูชาจริงจังและจริงใจที่จะหยุดยิงหรือไม่แต่จากการประชุมเมื่อวานนะครับสิ่งที่เห็นชอบร่วมกันตามข้อเสนอของไทยคือการหยุดยิงจะต้องมาจากการหารือร่วมกันทหารของทั้งสองฝ่ายจึงจะหารือเพื่อกำหนดแนวทางที่จะนำไปสู่การกลับมาหยุดยิงและการยุติการเป็นปรปักษ์นะครับโดยเห็นพ้องให้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือที่เรียกว่า GBC ในวันที่ 24 ธันวาคมคือในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งไทยเสนอจัดที่จังหวัดชายแดนฝั่งไทยเพื่อหารือเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับขั้นตอนและการตรวจสอบการหยุดยิงโดยคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ AOT ในรายละเอียดนะครับโดยฝ่ายทหารของทั้งสองฝ่ายจะประสานงานระหว่างกันในเรื่องนี้ต่อไปณตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการประสานงานอยู่นะครับพัฒนาการสำคัญนี้นะครับสอดคล้องกับท่าทีฝ่ายไทยที่ย้ำมาเสมอว่าการหยุดยิงไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการประกาศฝ่ายเดียวนะครับจะต้องเกิดจากเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ของทั้งสองฝ่ายจะต้องมาจากการประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ของฝ่ายความมั่นคงหรือทหารและจะต้องมีการหารือในรายละเอียดเพื่อให้การหยุดยิงสะท้อนความเป็นจริงในพื้นที่และการหยุดยิงสามารถหยุดยิงได้อย่างยั่งยืนนะครับผมสุดท้ายนะครับผมขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าประเทศไทยจะหารือกับกัมพูชาบนพื้นฐานของผลประโยชน์และอธิปไตยบูรณาภาพแห่งดินแดนของไทยรวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนประเทศไทยยังคงปรารถนาสันติภาพนะครับแต่สันติภาพที่ยั่งยืนจะต้องมาพร้อมกับความมั่นคงและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนฝ่ายไทยหวังที่จะเห็นความจริงใจของกัมพูชาที่สะท้อนผ่านการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเพื่อสันติภาพที่แท้จริงนะครับสันติภาพที่แท้จริงไม่ใช่สันติภาพที่อยู่บนกระดาษเท่านั้นนะครับจะต้องมาจากการกระทำผมมีเท่านี้ในวันนี้นะครับI would like to now give my press conference in English of what I've just said in Thai. I only have one latest update today. It's regarding the Thailand-Cambodian border situation, which has to do with the participation of the foreign minister at the special ASEAN ministerial meeting. As you are all aware, yesterday, 22nd of December 2025, Foreign Minister Siyasak Phuongketkaew participated in the special ASEAN foreign ministers meeting on the situation between Thailand and Cambodia in Kuala Lumpur, Malaysia. The meeting was chaired by the Minister of Foreign Affairs of Malaysia in his capacity as ASEAN chair. The purpose of the meeting was to discuss the Thai-Cambodia border situation. The ASEAN members did share their views and concerns about the ongoing clashes and expressed their readiness to support any steps toward a de-escalation and current tensions.
Following yesterday's meeting, the Ministry of Foreign Affairs already issued Thailand's statement on the meeting, as well as the ASEAN chair Malaysia, who co-chaired the meeting, has issued their own statement. Thailand would like to express its appreciation to Malaysia for hosting this special ASEAN Foreign Ministers meeting, in which Thailand demonstrated its readiness to participate from the outset. Recognizing that ASEAN can play a constructive role on this matter on the basis of facts. From our viewpoint, the discussion on any situation in the region, including this one, were well conducted within this region, as they should be. This reflects ASEAN centrality. In addition, Thailand also thanks our fellow ASEAN members for their goodwill, their constructive engagement, their strong desire for Thailand and Cambodia to return to dialogue and to take steps towards the cessation of all forms of hostilities. The meeting yesterday was an important opportunity where Thailand raised three key messages. First, Thailand provided ASEAN member states with the facts on the ground, recalling its long-standing goodwill and its desire to maintain good relations with Cambodia as our close neighbor. Since the period of Cambodia's civil war, Thailand has supported efforts to restore peace within Cambodia, including by opening its border to provide shelters for those displaced from the conflict. Following the restoration of peace, Thailand has continued to support Cambodia's economic and social rehabilitation through assistance in the construction of schools, hospitals, roads, and public utilities. Therefore, Thailand has never had any desire to be in conflict with Cambodia. Secondly, since the incident between the two countries mid-year to this year, Thailand has sought to resolve the issues through bilateral mechanism. However, Cambodia has attempted to internationalize the matter instead of working together to resolve this issue bilaterally. Ultimately, and Cambodia is aware of this, a sustainable solution can only be achieved through direct engagement between the parties concerned, meaning Thailand and Cambodia. There have been efforts to undermine Thailand's stability through actions by Cambodian leaders. These developments have severely affected mutual trust, which is crucial elements for any joint efforts towards resolutions. Thailand thus would like to reaffirm, we have reaffirmed the meeting that it has consistently complied with agreements under bilateral frameworks, including the ceasefire agreement and the joint declaration. Thailand has repeatedly emphasized that the joint declaration is a pathway to peace, but its effectiveness depends on actually implementing it. All provisions in the joint declarations are equally important. All along, Thailand has exercised utmost restraint. Thailand noted, however, that Cambodia has violated its obligations under these bilateral agreements, as well as its international law, particularly international humanitarian law, on numerous occasions. The repeated breach of the joint declaration, especially the landmine incidents, cannot be ignored. Up to now, Thailand still has not received any clear response or explanation from the Cambodian side. And most recently, on the 21st of December, the Thai Marine became the 8th casualty to lose a leg as a result of a newly planted landmines by the Cambodian side. In this regard, Thailand has issued a statement strongly condemning Cambodia's use of anti-personnel landmines and has formally lodged a protest with Cambodia. Thailand is also submitting a letter to Zambia in its capacity as president of the 23rd meeting of the state parties to the Ottawa Convention to initiate additional actions under the convention mechanism, as well as a letter to the Secretary General to the United Nations regarding Cambodia's violation of the convention. Lastly, at this meeting, Thailand set out clear positions, in particular three conditions necessary for discussions on the escalation of tensions. Namely, first, Cambodia must be the party to declare a ceasefire first.
Secondly, the ceasefire by Cambodia must be genuine and sustained by verification of the military based on actual conditions on the ground. And third, Cambodia must demonstrate sincerity in cooperating with Thailand on humanitarian demining. It must be observed that Cambodia has spoken of the ceasefire with all parties, yet Cambodia has never engaged Thailand on this matter. This raised questions as to whether Cambodia is genuinely serious or sincere about the ceasefire. However, from yesterday's meeting, what was agreed upon according to Thailand's proposal is that a ceasefire can only be achieved through joint discussions. Therefore, going forward, the militaries of both sides will hold discussions on the resumption of ceasefire and cessation of hostilities. Both sides agreed to convene the General Border Committee or the GBC tomorrow on the 24th of December 2025, for which Thailand proposed to host in a Thai border province. This GBC meeting will enable the militaries of both sides to discuss implementation, related steps, and verification of the ceasefire by the ASEAN observer team in detail. The militaries of both sides will continue to coordinate on arrangements of this meeting. This is consistent with Thailand's position, which emphasized that a ceasefire cannot result from a unilateral declaration. It must come from political will of both sides and must be based on an assessment of the situation on the ground and detailed discussions by the military. This is to ensure that discussions leading to sustainable ceasefire reflect realities on the ground. Finally, I'd like to assure Thailand that Thailand will engage in discussions with Cambodia with due regards to national interests, sovereignty, and territorial integrity. And of course, taking into account the safety of the Thai people. Thailand desired peace since day one and continues to desire peace. However, sustainable peace must come with security and safety of the Thai people. Thailand hopes to see Cambodia's sincerity reflected in the concrete actions in pursuit of genuine and lasting peace, not merely on a piece of paper. Thank you. And that's all I have for today's press conference. I'll now open the floor for any questions. เชิญถามครับ สวัสดีค่ะ Gift from CGTN ค่ะ So my question is regarding the phone conversation with Minister of Foreign Affairs Wang Yi on the 18th December. What does Thailand see for China roles in supporting dialogue and peace resolution of the border situation? Thank you so much. Yes. First of all, Thailand appreciates China's on its engagement and its role in the confrontation between Thailand and Cambodia. China has been very clear, that China will not interfere. However, China has its own way of assisting the two countries if needed to find common ground, and we appreciate that. China has dispatched Ambassador Teng to both countries. He met with the Prime Minister yesterday, and his message was consistent with what Foreign Minister Wang Yi said, which is China is neutral, and China wishes to see peace. We appreciate that, and particularly the non-interference of and its own way of dealing with the issue. So that's what currently what China has, and we will update China on. And I believe China has been following the result of the meeting yesterday. After that, I think we'll be updating China through its embassy here in Bangkok. Yes. Hi, it's Poo from Asahi Shimbun. Just quick two questions. First one, you're talking about the military assessment on the whether Thailand can go on with the ceasefire. It must be came from military assessment on security. Can you clarify on that? What is the criteria for the military to say that this is the safe to go? And second one, Thailand. What are the Thailand demands? Number two is a
consistently on ceasefire, if I'm correctly saying. And could you maybe explain it more on how consistently ceasefire mean? How do they assessment, how requirement or any mechanism to oversee the entire ceasefire situation during the negotiation or after? Thank you so much. Thank you. Before answering that, one must be mindful that Thailand have had enough negative experience. We have heard about ceasefire commitment on paper. We have heard about ceasefire commitment verbally. It has proven not to work so far. So looking forward, we need the military to talk. There must be assurance from Cambodian side. First, as I said, of its political will, of its genuine commitment. And of course, the military have to discuss. It will involve certainly the movement of the military personnel out of the border or away from the border, the movement of heavy artillery that is that can reach the Thai border. Bottom line is, the military will ensure that the 400 plus Thai lives that has been displaced, 400,000 Thai displaced who are now currently in centers of away from the border has to be able to return home safely. That has to be reassured. So that's why the Thai side proposed a period whereby we will observe if Cambodia is serious enough this time. Then we will invite or we are open to monitoring or observer mechanism, be it the ASEAN observer team or else. I think the military will discuss that in the GBC. So this time around, as I said, peace or intention for peace must be beyond something written on paper. Yeah. เชิญครับ ครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษเมื่อวานนี้ฮะ แต่ละประเทศนะฮะมีการแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นไทยกัมพูชายังไงบ้างที่สำคัญและน่าสนใจโดยเฉพาะที่มาจากประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเตรียมจะรับตำแหน่งประธานอาเซียนหมุนเวียนในอีกไม่ถึง2 อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่าครั้งนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สมาชิกประเทศอาเซียนทั้ง11ประเทศนะครับรวมไทยด้วยเนี่ยได้พูดตรงกันเนี่ยและเห็นตรงกันก็คือทุกคนเข้าใจหมดว่าเรื่องของการมีสันติภาพเนี่ยมันจะต้องมาเริ่มจากการหารือกันโดยฝ่ายความมั่นคงนะครับจะมาพูดถึงการกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วบอกว่า2 ฝ่ายจะถอยห่างจากกันมันได้พิสูจน์แล้วว่ามันใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนนะฮะทุกประเทศจะพูดตรงกันว่าเห็นชอบเห็นพ้องที่จะต้องมีกลไกอะไรบางอย่างก็ตามที่ไทยเสนอนะครับคือเริ่มจากการให้ฝ่ายความมั่นคงเขาเห็นพ้องกันก่อนว่ามาตรการที่ควรจะเป็นคืออะไรนะครับฝ่ายไทยได้พูดไปเรื่องข่าวที่แล้วนะครับทำไมเราคิดว่าทำไมความตกลงมันไม่ยั่งยืนนะครับอาจจะเป็นเพราะเราต้องถูกเร่งให้บรรลุความตกลงอะไรบางอย่างเพื่อให้มันมีผลสำเร็จออกมานะครับครั้งนี้เราก็จะไม่ทำเช่นนั้นอีกเราจะใช้เวลาตามที่มันจำเป็นนะครับเพื่อให้มั่นใจนะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกประเทศเห็นพ้องก็คือเข้าใจท่าทีของไทยนะครับว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ไทยต้องการความขัดแย้งนะครับมองไปในประวัติศาสตร์มองไปในอดีตมาถึงปัจจุบันมองไปในอนาคตไม่มีเหตุผลใดๆที่จะคิดว่าไทยต้องการความขัดแย้งนะครับทุกคนเห็นข้อนั้นนะครับดังนั้นทุกคนก็เปิดรับข้อเสนอของไทยนะครับที่เราวางขั้นตอนเอาไว้3 ขั้นตอนนะครับทุกคน
ถ้าท่านจะสังเกตในแชร์สเตทเมนต์ของมาเลเซียมันมีการพูดถึงเรื่องทุนการเก็บกู้ทุนระเบิดแล้วนะครับก็คือทุกคนรู้ว่าประเด็นที่เราจะต้องเข้าไป address เนี่ยไปแก้ไขเนี่ยประเด็นต้นปัญหาเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งมันคือเรื่องการวางทุนระเบิดสังหารบุคคลนะครับเรื่องนี้ประเทศอาเซียนให้การสนับสนุนทั้งสิ้นนะครับส่วนเมื่อกี้ถามเรื่องฟิลิปปินส์นะฮะฟิลิปปินส์ก็พูดไม่ได้เยอะนะครับก็พูดบอกว่าในฐานะประธานใหม่เขาพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้นะครับหากได้รับการร้องขอนะครับแล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมามีส่วนร่วมในการเป็น AOT และอื่นๆนะครับฟิลิปปินส์พูดเพียงเท่านั้นสั้นๆนะครับครับ My question is, where will this GBC? Where I'm Song from China Media Group. China. My question is, where will this GBC take place? Thailand has suggested in bordering Jangwat in Thailand. Is it decided? And how foreign media can cover this GBC meeting? Thank you. I advise you to wait a little bit as to where this GBC will take place. What we know is the Thai defense authorities have proposed Chantaburi as a venue. Why? Because last time it has taken place in Koh Kong, which is on the Cambodian side of the border. This time around, it's Thailand's turn to invite Cambodia. So we have proposed Chantaburi starting tomorrow, but the venue is being discussed right now as we speak. As for media coverage, I think once the venue is declared, is confirmed as to where, I think media can go there on their own to cover the progress of the talks. But as you know, the talks will last over 2 days by technical groups first. This will be announced by the military. โอเคนะครับถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มผมขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ